sehat tu nah. Ah. Sayua-sayua se isi eh. Ah. Sayua, sayua, sayua. Manito yo. Ado menu wajib, ado menu tingga lah. Gorengan wah. Sarapan ko paralu. Kalau ndak sarapan pagi ko, samangat aja. Layu, paruik sakik. Bismillahirrahmanirrahim. Sarapan pagi nah, jan barek-barek nah. Jadi diantam tu nasi padang tu. Lontong, kok bubur kan. Ah, mereka. Nasi pecel. Wah. Sayur rapah-rapah lagi ya. Bak pinang tumbuah sabatang, nan ado di tangah padang. Bak pinang tumbuah sabatang, nan ado di tangah padang. Bia diambiak angin kancang, bia diambiak angin kancang, namunnyo batang dak ka goyang. Bak pinang tumbuah sabatang, nan ado di tangah padang. Bak pinang tumbuah sabatang, nan ado di tangah padang. Sekarang udah iko cara makan ya. Gorengan deh. Bialah dunia nan ko nyo jadikan istano. Den nan indak tapadayo, iyo nan kayo dek harato. Walau banyak urang nan datang, walau banyak urang nan datang, di hati denai ko dah juo. Pinang tumbuah sabatang, nan ado di tangah padang. Bapinang tumbuah sabatang, nan ado di tangah padang. Edisi makan lemak. Nasi pecel Surabaya. Tapi nan manjua Ternyata. Namonyo nasi Padang, dah. Namonyo nasi Padang, nan manjua urang Jawa. Rasonyo pun raso-raso andia tu, yo. Banyak dah rusak nasi Padang. Iyo, ado tahu, yo. rantau-rantau urang Jawa lai, ha. Raso nak manantu. Buah ai samo jo aia putiah. Aia putiah model basuah tangan, eh. Model aia basuah. Itu buah. Nah, tu kisah santan pialah, eh, lo. Kadang urang ingin marusak selero urang awak tu, urang awak tu. Lontong Padang terkenal di santan. Lamak, soe, manih. Wah, tak ado apo lah. Macam minan raso lontong urang awak. Merek lontong Padang lah. Mangkonyo tiyo di agah punyo urang. Lah masak padi diiriak bao pulang kanduang, batang cirami diserak dalam sawah kanduang, pado maagah tagaduah punyo urang. Ada awak pribadi, ya? Rancaklah diam pado manangguang susah. Pado maagah Awak jadi makan yang asli daerah itu deh. Rancaklah diam pado manangguang susah. Buah sarapan tu suduak deh. Jaleh raso. Pado lontong merek lontong Padang, tapi lontong andi-andi ya. Mereka yang tahu lah. Lontong pecel. Lontong pecel ndak lontong pecel Padang lah. Jaleh raso. Padang merek yang selalu merek Padang. Raso ndak tu, contoh raso-raso masakan urang Padang. Dimalah ado cinto yang nan tatunggu, kalau lah indak ado raso di hati. Batangnyo kapeh bairik tapi tagak sayang ai, daun manari dihambuih angin kancang sayang ai, lah pandai carek maintai jo maagah. Namunnyo balam masuak ka sangka lain. Lah pandai carek maintai jo maagah. Namunnyo balam Meskipun ndak samo, ndak persis raso, ah. Maireh-ireh ka sinan be lah, tu ah. Ndak kecewa, kalau lai maireh-ireh na, lai ndak kecewa na urang kadang kecewa na. Mengimbangi ya, Bung, ya. Dan pasangan Indonesia mencoba untuk selalu memberikan Darilah Salok manuju ka Silungkang kanduang, di Sungai Lasi sadang baralek gadang sayang, mangkonyo hati indak ka namuah sanang, mangkonyo tiyo di agah punyo urang, mangkonyo hati indak ka namuah sanang, mangkonyo tiyo di agah punyo urang. Lah masak padi diiriak bao pulang kanduang, batang cirami diserak dalam sawah kanduang, pado maagah tagaduah punyo urang. Rancaklah diam pado manangguang susah, pado maagah tagaduah punyo urang. Rancaklah diam pado manangguang susah. 15 sama. Set kedua. Keluar terlalu panjang ini pukulan dari Ni Ketut Mahadewi. Membuat poin bertambah buat Vietnam, 16-15. Berbalik unggul kini Vietnam atas pasangan Indonesia. Ah, selesai sanak ah, terakhir ah. Percaya diri nampaknya para pemain Vietnam setelah Indonesia melakukan kesalahan. Makasih. Waktu di bidang lapangan yang kosong. Ya, ada salah pengertian antara Ketut dan Asri tadi ya, Bung, ya. Tujuh Gung Sigit. Insya arahkan pada Ni Ketut. Bola taruh masih bisa dikembalikan tadi dari Ni Ketut. Alhamdulillahirabbil alamin. Dan nampaknya untuk tiga kali ini untuk kesalahan Ni Ketut, bola tamu di depan net. Ah. Selesai sarapan pagi ya. Bisa dibilang cukup baik gitu. Ah. Iya, betul, Bung. Macam piti lai. Dan mereka, Bak kecek urang, kalau lah sudah makan juo, nak parang urang parang lah. Sangat mempunyai pola ya kali ini ya, Bung. Lah, mungkin situ ya video gini ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.